Sigan caminando para allá. Sigan caminando para allá. Sigan, sigan. Ahí, ahí los tenéis. Ahí van.